Risibí un gran saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djamas promé di yüli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta papia ku nos riba djamas promé di yüli aki. E título ta E Parteranan Hebreo. Hende no por komprondé e buki di Éksodo sin inkluí e siñansanan di Génesis. E hudiunan a muda bai Egipto, i despues di un tempu di gran prosperidat i pas, nan a bira katibu. Pero Dios no a bandoná su pueblo den nan problemanan, ounke tin biaha e por a pasa asina, sin duda. Hopi di e pueblonan hebreo a desesperá di nan situashon difísil. Tòg, den tempu di angustia, e ta bin yuda ku su man poderoso. Nos Señor ta enkurashá su siguidónan, Si e ora ei bo yama mi den apuro, lo mi libra bo i abo lo onra mi. Esei ta Salmo sinkuenta diesinku. Nos tin ku bai lesa Éksodo unu, nuebe te ku bintiun. Ki papel klave e parteranan fiel a hunga, i dikon ta rekordá nan den historia? I el a bisa su pueblo, Mira, e pueblo di e yunan di Israel ta masha tantu i mas poderoso ku nos. Ban laga nos trata nan ku sabiduria pa nan no multipliká i den kaso di guera nan tambe uni nan mes ku esnan ku ta odia nos i bringa kontra nos i bai for di e tera. P'esei e egipsionan a pone kapatasnan riba nan pa afligí nan ku trabou pisá, i nan a traha pa Fárao statnan di depósito, Piton i Ramesas. Ma mas nan traha afligí nan, mas nan tabata multipliká i mas nan tabata plama, asina ku e egipsionan tabata teme e yunan di Israel, i e egipsionan tabata obligá e yunan di Israel pa traha rigorosamente, i nan tabata amargá nan bida ku trabou pisá di trahamentu ku klei i klenku i tur sorto di trabou den kunuku, tur e trabou ku rigorosamente nan tabata imponé riba nan. E ora ei rei di Egipto a papia ku e parteranan hebreo, di kualnan esunnan tabata yama Sifra i e otro Pua, i el a bisa, Ora boso ta yuda muhénan hebreo haña yu i boso ta mira nan riba banki di parto, e ora ei si ta yu hòmber boso mester mat'é, ma si ta yu muhé e mester keda na bida. Ma e parteranan tabata teme Dios i no tabata hasi manera rei di Egipto a ordená nan, ma a laga e mucha hòmbernan keda na bida. P'esei, Rei di Egipto a manda yama e parteranan i a bisa nan, Pakiko boso a hasi e kos aki i a laga e mucha hòmbernan keda na bida? E parteranan a bisa Fárao, Pasobra e muhénan hebreo no ta manera e muhénan egipsio, nan ta balente, i nan ta duna lus promé ku partera yega serka nan. Asina Dios a trata bon ku e parteranan, I e pueblo a multipliká bira masha poderoso. I a sosodé ku, pasobra e parteranan tabata teme Dios, el a duna nan un famia. Niun fárao no tin un nòmber den e buki di Éksodo, nan ta karga e título di fárao so, ku ta nifiká rei. E egipsionan tabata kere ku e fárao tabata un dios riba tera, yu di e dios Ra, òf Oris òf Horus. Tabata konsiderá Ra komo e deidat egipsio di mas haltu, e dios di solo. Tòg, apesar di tur su poder, e dios aki no tabata kapas pa fòrsa e parteranan pa bai kontra di nan konvikshonnan. De echo, kontrali na e fárao sin nòmber, E dos parteronan tabata tin nòmber, esta Sifra i Pau, Éxodo un diesinku. Tabata teme Señor. E instrukshon malbado di Fárao no tabata tin efekto riba nan, pasobra nan tabata respetá Dios mas ku òrdu di un gobernante terenal. Nos tin ku mira tambe Echonan sinku 29. Nos ta resé, e ta bisa, Ma Pedro i e apòstelnan a kontestá i a bisa, Nos mester obedesé Dios mas ku hende. Pues, Dios a bendishoná nan ku nan propio famia grandi. Ki testimonio poderoso di fieldat! E muhénan aki, sin importá kon poko nan tabata sa di teologia, no solamente tabata sa kiko tabata korekto, pero a skohe pa hasi loke tabata korekto. Ora Fárao a mira ku su komplòt a frakasá, el a ordená e egipsionan pa mata tur yu hòmber resien nasí di e hebreonan. Nan mester a tira nan den riu Nilo, probablemente komo un ofrenda na Hapi, e dios di Nilo, i tambe un dios di fertil. Esaki ta e promé biaha registrá ku mester a mata hudiu simplemente pasobra nan ta hudiu. Propósito di e dekreto di morto tabata pa someté e hebreonan pa destruí tur desendiente maskulino i pa asmilá e muhénan na e nashonnan egipsio, kabando asin'aki e mensahe ku Fárao tabata kere ku e hebreonan tabata forma pa su nashon. E parteranan no solamente tabata sa kua tabata e akshonnan korekto pa tuma, nan a hasi esaki. Kiko ta e mensahe opvio pa nos akinan? Amen, amen, rumannan. Esaki ta e lès di djamas promé di yüni. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu e parteranan hebreo. Ami a kaba. Mi a kaba ki parti di mi. Awor, abo tin ku hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali efo, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di tune pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan. Ku Dios su poder.